nos tin di parti di e proyecto un charla na Museo Arqueologico Nacional di Aruba, cu ta bay eigenlijk over di e parti di historia di politica den Caribe, anto pa nos proyecto con nos ta conecta esey cu con nos ta adapta na cambio di clima riba nos seis islanan. Con anochi ta bayendo? Hopi bon, nos ta echt gradici e publico varia cu a bin nos evento awe nochi. Mi ta kere sigur na Aruba tin interes den topiconan asina, anto e ta un topico cu cada dia tambe ta birando mas urgente. Pero fuera di esey tambe nos ta bezig cu un recording di e evento cu despues lo word haci accesibel online. Ke men por sigui nos riba nos, por ehempel, nos Facebook page di Islanders at the Helm. Caminda despues nos lo comparti mas informacion, pero tambe un grabacion di locual ta tin awe nochi. Daniela, bo ultimo palabra, no? Mi ta invita tur hende pa busca mas informacion. Hopi biaha cambio di clima ta wordo trata na un manera mundial, pero tin riesgonan y efectonan hopi specifico cu nos ta spera riba nos seis islanan ABC y Aruba, ke men ta algo cu nos tur mester cuminsa pensa riba dje y wak ki plan nos kier tin pa adapta na esey pa nos futuro di nos isla.